أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zikri devam ediyordu. Bu arada Hz. Resulullah'ın visalından sonra münafıklarla, muhaliflerle savaşlar oldu ya, onların zikri dahi devam ediyordu. Bu arada Hz. Halid bin Velid din Müslüman Kazzab ile olan savaşından bahsediliyordu. Bu konuda Müslümanların değişik hiziplerin cesaretinden bahsediliyor. Mesela Ansar'ın bayrağı Hz. Sabit bin Kays'in elindeydi. Muhacirlerin bayrağı Hz. Zeyd bin Hattab'ın elindeydi. Hz. Zeyd bin Hattab insanlara dedi ki, ey insanlar, kuvvetli bir şekilde düşmana saldırın ve ilerleyin. Sonra buyurdu, Allah adına yemin ediyorum, ben o ana kadar konuşmayacağım. En son Allah-u Teala onları yenilgiye uğratacak yahut ben Allah ile görüşeceğim ve delil ile onunla konuşacağım. Sonra kendisi de şehit oldu. Hazret Zeyd bin Hattab radıyallahu anh konusunda şöyle bir rivayet var. Kendisi Hazret Ömer bin Hattab'ın üvey kardeşiydi. Başlangıçta Müslüman olanlardan birisidir. Bedir ve ondan sonraki gazvelerde iştirak etti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret zamanında kendisi ve Muan bin Adi Ensari arasında muahat yani kardeşlik yaptıydı. Ve her ikisi Yamama Savaşı'nda şehit oldular. Yamama Savaşı'nda Hazret Halid sıraladı orduyu. Bir konunun kumandanını Hazret Zeyd bin Hattab'ı yaptı ve aynı şekilde muhacirlerin bayrağını kendi elinde verdi, eline. Bayramı alarak ilerledi ve çok kuvvetli bir cesaretli bir şekilde savaşta ve şehit oldu ve bayrak düştü. Salim Mevla Abi Huzeyfa radıyallahu anhuma bu bayrağı taşıdı. Bu savaşta Zeyd radıyallahu anhu Müslümanın eli olan ve cesaret bir binici olan Reccal bin Unfu adıydı. Onu öldürdü. Ve kendisini kim şehit ettiyse onu Ebu Meryem Hanefi diyor. Ondan sonra o Müslüman oldu. Bir seferinde Hazreti Ömer ona dedi ki, sen benim kardeşimi öldürdüydün. O dedi ki, ey Emirül Müminin, Allah-u Teala benim elimle Zeyd radıyallahu anhu'ya şeref verdi ve onun eliyle beni küçük düşmekten korudu. O şehadet ölümüyle karşılaştı. Eğer o zaman ben ölseydim düşecektim ve şimdi Müslüman olarak oldum. Hz. Ömer'in Hattab'ın oğlu Hz. Abdullah bin Ömer Bey Yamama Savaşı'na katıldıydı.
geri Medine'ye geldiği zaman Hazreti Ömer şehit olan kardeşinin dedi ki senin amcan şehit oldu, sen niye geri geldin ve neden kendi yüzünü benden gizlemedin? Zeyd'in öldürülme haberi Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ulaştı. Buyurdu ki Zeyd 2 hayırda benden daha geçti. Daha önce bu zikir geçmiştir. Benden önce Müslüman oldu ve benden önce şehit oldu. Malik bin Nuvera Hazreti Halid onu öldürdü. Onun kardeşi Muttammim bin Nuvera kardeşi Mal'in öldürülmesi üzerinde şiirler söyledi. Kardeşini çok seviyordu ve onun ayrılığı yüzünden ağlıyordu ve şiir söylüyordu. Bir seferinde Hazreti Ömer ile görüştü ve kardeşinin mersiyesini ağıtını Hazreti Ömer'e söyledi. Hazreti Ömer ona dedi ki eğer ben şiir söylemeyi bilseydim senin gibi ben de kardeşim Zeyd için şiir söylerdim. Bunun üzerine Mutammim arz etti. Eğer benim kardeşimin ölümü olsaydı sizin kardeşinizin gibi yani şehadet ölümü ben asla kardeşime üzülmezdim. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki bu ne güzel şekilde benim kardeşimin başlığını sen dilediysen başka birisi öyle yapmamıştır. Hazreti Ömer diyordu ki rüzgar estiği zaman Zeyd'in hatırası tazeleniyor. Cengin zikri, savaşın zikri devam ediyor. Müselme Kezzab daha hardı ve kafirlerin savaşının merkezi olduğuydu. Hazreti Halid inceledi. Ne zamana kadar Müselme'yi öldürülmezsek savaş bitmeyecek. Çünkü eğer birisi Banu Hanife'den öldürülürse onlar etkilenmeyecekler. Müslümanın dostları. Onun için Hazreti Halid tek başına onun önüne çıktı ve tekrar onları mübarezet için çağırdı ve slogan attı. Müslümanların şiarı ya Muhammed dedi. Her kim karşı çıktıysa Hazreti Halid onu öldürdü. Sonra Müslümanlar çok coşkulu bir şekilde savaştılar. Hazreti Halid Müselma'yı çağırdı. O kabul etti. Hazreti Halid birkaç şey ileri sürdü. Sonra Hazreti Halid ona saldırdı. O da kaçtı. Ve onun dostları kaçtı. Hazreti Halid insanları çağırarak dedi Müslümanlara hiç şimdi bırakmayın, ilerleyin ve onun kaçmasına izin vermeyin. Bunun üzerine Müslümanlar onlar üzerine saldırdılar. Eshaplar bu savaşta çok sabır gösterdiler ki onun örneği bulunmuyor ve düşmana ilerlediler. Sonunda Allah-u Teala düşmanlar aleyhinde onları zafere ulaştırdı ve kafirler yenilgiye uğradı. Müslümanlar arkalarından gittiler ve onları öldürmeye devam ettiler ve onların boyunlarını kestiler. Sonunda bir bahçeye sığındılar. Banu Hanife'nin bir lideri Muhkem bin Tufel kaçarak insanlara dedi kaçan insanlara bu bahçeye girin. Bu çok geniş bir bahçeydi. Onun etrafında da duvarlar vardı. Muhkem bin Tufel Banu Hanifa ya arkasından giden Müslümanlara karşı koydu. Bu bahçe savaş meydanına yakın idi ve Müslümanın elindeydi. Bu bahçeye Hadikatur Rahman deniliyordu. Müslümaya Rahmanul Yamama deniliyordu. Fakat bu savaş esnasında bu bahçede çok düşmanlar öldürülmesiyle ona Hadikatul Ölüm yani ölüm bahçesi denilmeye başlandı. Müselme Kezzab Bey arkadaşlar birlikte o bahçeye girdi. Hazreti Abdurrahman bin Abu Bakır gördü
Banu Hanifa'nın bir lideri muhkem konuşuyor. Ona ok attı ve onu öldürdü. Banu Hanife bahçenin kapısını kapattılar ve ashablar dört taraftan onu sardılar o bahçeyi. Müslümanlar bir şey arıyorlardı ki bu bahçenin içine girelim. Fakat bu kaleye benzeyen bir bahçeydi. Aramasına rağmen içine girmek için bir yol bulamadılar. Sonunda Hazreti Bara bin Malik, Hazreti Anas bin Malik'in kardeşiydi. Uhud ve Handak gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldıydı. Çok cesur birisiydi. Dedi ki, ey Müslümanlar, bir tek yol var. Siz beni bahçeye atın. Ben içeri girerek kapıyı açacağım. Fakat Müslümanlar buna tahammül etmiyorlardı. Ki onların yüce bir dostu binlerce düşman arasında canını versin. Onlar böyle yapmayacaklarını söylediler. Fakat Hazreti Bara bin Malik ısrar etti. Ve dedi ki ben Allah adına yemin ettiriyorum beni mutlaka bahçeye atın. Duvarın iç tarafına doğru. Sonunda mecbur kalarak Müslümanlar onu bahçenin duvarına çıkardılar. Bara bin Malik düşmanın büyük sayısını gördü. Bir saniye için durdu. Fakat Allah'ın adıyla bahçenin kapısının önüne atladı ve düşmanlara saldırarak onları öldürerek kapıya ilerledi ve sonunda kapıya ulaştı ve kapıyı açtı, bahçenin kapısını. Müslümanlar dışarıda bekliyorlardı. Kapı açılır açılmaz onlar bahçeye girdiler ve düşmanları öldürdüler. Banu Hanifa Müslümanların önünden kaçtılar. Fakat bahçe dışına çıkamıyorlardı. Neticesi şu oldu ki binlerce düşman o gün Müslümanların eliyle öldürüldüler. Bir rivayet şu dahi vardır. Yani Hazreti Bara bin Malik değil, diğer birçok Müslüman duvarı atlayarak kapıya ilerlediler. Müslüman mürtedlerle savaşarak Müslüman kazaba ulaştılar. O bir duvarın içinde duruyordu. Sanki bir deve gibi. O duvara çıkmak istiyordu ve öfkeleniyordu. Vahşi bin Harb Uhud gazvesinde Hazreti Hamza'yı şehit ettiydi. Müslüman'a ilerledi. Ve aynı mızrak Hazreti Hamza'yı şehit ettiği zaman Müslüman'a doğru attı ve ona ulaştı ve diğer taraftan çıktı. Sonra hemen Abu Ducana, Sabah bin Harşa ona ilerlediler. Ona kılıç ile vurdular. O yere düştü. Kaleden bir kadın seslendi. Hay güzellerin amiriniz siyah bir köle öldürdü. Müslüman kazzabı kim cehenneme gönderdi? Blaziri'nin beyanı vardı ki bunu amirin kabilesi diyor ki onun kabilesinin bir adamı Kıdaş bin Beşir onu öldürdü. Bir rivayet var ki Ansar'ın kabilesi Hazreti Abdullah bin Zeyd onu öldürdüydü. Bazıları dediler ki Hazreti Abu Ducana onu öldürdü. Muaviye bin Ebu Sufyan diyor ki o öldürdüydü. Bazılara göre belki hepsi onu öldürmüş olabilirler. Bazı kitaplarda Taberi dahi onlarda vardır. Ondan öğreniliyor ki Müslüman'ı bir Ansari ve Vahşi ortak bir şekilde öldürdüler. Vahşi bin Harb Müslüman'ı öldürdü olayını beyan ederek diyor ki Uhud gazvesinde Hazreti Hamza'yı şehit ettikten sonra insanlar geri döndüler. Ben de onlarla birlikte döndüm. Ve ben Mekke'de kaldım. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethetti ve İslam oraya yayıldı. Orada ben Taif'e doğru kaçtım. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir elçi gönderdiler. Ve bana denildi ki sen dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçilerle savaşmıyor. Onlar dediler ki ben onlarla beraber çıktım. Sonunda ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna ulaştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni gördü. Buyurdu ki sen vahşi misin? Ben dedim evet efendim.
Dedi ki yere otur ve detaylı bir şekilde anlat ki sen Hamza'yı nasıl öldürdün. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e detaylı bir şekilde beyan ettim. Ben sözümü bitirdiğim zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Senin için mümkün müdür ki sen benim önüme çıkma? Diyor ki ben oradan çıktım Vahşi dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Müslüman Kezzab'ı isyan etti. Ben dedim ki ben Müslüman'a doğru mutlaka gideceğim ki ben onu öldüreyim. Ki bunun vasıtasıyla Hazreti Hamza'yı öldürmenin kefaretini edeyim. Her neyse diyor ki ben dahi insanlarla birlikte çıktım o savaşta. Sonra onun durumu nasıl olduysa o beyan ediyor. Ben gördüm ki adamın birisi duvarın bir içinde duruyor boş yerde. Sanki bir devedir. Ben ona mızrak attım ve onun göğsünün ortasına attım ki her iki omuzların içinden çıktı. Her iki omuzundan her neyse. Beyan ediyor ki ondan sonra Ansardan birisi ona saldırdı ve onun başına kılıç vurdu. Ravi Salman bin Yasar Hazreti Abdullah bin Ömer'den dinledi. Diyordu ki Müslüman öldürüldüğü zaman bir kız evinin çatısındaydı. Emirül Müminin yani Müslüman'ı siyah bir köle öldürdü. Buhari'nin rivayeti var. Vahşi diyor ki Allah daha iyi biliyor. Biz ikimiz ben ve Ansari sahabi ve Hazreti Vahşi bunlardan kim Müslüman'ı öldürdü? Fakat eğer ben onu öldürdüysem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en iyi zat yani Hazreti Hamza'nın öldürülmesini ben irtikab ettiydim ve en kötü adamı dahi ben öldürdüm. Sahih Buhari rivayetinde vardır. Hazreti Resulullah dedi ki senin için mümkündür ki benim önüme çıkma. Bunun şerhinde Hazreti Sayyid Zanul Abdin Veliyullah Aşağı radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Vahşi'de bir değişiklik oldu. O onun ihlasını gösteriyor. İstiyordu ki hatasını kefaretini versin. Yamamanın savaşında bu nazarını tamamlayarak başarıya ulaştı. Sonra Şah Sahib yazıyor diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kelimeleri hal tastati'u en tughayyiba vecaka anni senin için mümkündür ki sen benim önüme çıkma. Çok yüce ahlaklarını gösteriyorlar. Vahşi'ye rıza istedi. Eğer senden mümkün ise benim önüme çıkma. Bu konuşma tarzı amirane değil. İlticadır bunda. Ve o sevgi gösteriyor. Hazreti Hamza için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde olan sevgi gösteriyor. Bir öc alan birisi intikam alarak kalbini soğutabiliyordu fakat kendisi sallallahu aleyhi ve sellem affetti. Yalnız şunu istedi ki o kendisinin önüne çıkmasın. Ki Hazreti Hamza'nın şehadetinin ile kalbi yaralanmasın. Yamama'nın savaşının detayları başka bir yerde beyan edildi. Orada Müslümanlar tarafından cesaret şöyle beyan edilmiştir. Her iki taife arasında büyük savaş oldu. Sonunda her iki taifenin birçok insanı öldürüldüler. Müslümanlardan ilk olarak Malik bin Aus şehit oldu. Hafizler çok öldürüldüler. Her iki tarafında büyük savaş oldu. Sonra Müslümanların ordusuna girdiler ve onlar Müslümanların ordusuyla birleştiler. Müslümanlar geri çekildikleri zaman onlar ilerliyorlardı ki Maca'ya gidebilsinler. Salim Mevla Ebu Huzeyfa kendi baldırına kadar çukur açtı.
Onun yerinde muhacirlerin bayrağıydı. Ve sabit aynı şekilde bir çukur açtı kendisi için. Her ikisi kendi bayraklarını kendileriyle yapıştırdılar. Ve her taraftan insanlar dağıldılar. Orada durdular çukurlarda ve bayrağı taşıdılar. Salim ve sabit bayraklarla orada sabit kaldılar. Sonunda Salim şehit oldu. Ve Ebu Huzeyfe bile şehit oldu. Hazreti Ebu Huzeyfe'nin başı Salim'in ayağındaydı. Ve Salim radıyallahu anh'ın başı Hazreti Ebu Huzeyfe'nin ayağındaydı. Salim şehit olduğu zaman bayrak bile öyle kaldı. Birisi onu taşımadı. Yazid bin Kays Bedri sahabiydi. İlerledi. O bayrağı taşıdı. Sonunda o bile şehit oldu. Sonra Hakkam bin Said bin As onun bayrağı taşıdı. Ve bütün gün onun koruyarak savaştı ve sonunda şehit oldu. Vahşi diyor ki çok büyük savaş oldu. 3 defa Müslümanların yenilgiye uğradılar. Fakat 4. defa Müslümanlar tekrar saldırdılar ve kılıçlarla savaştılar. Banu Hanifa ve onların kılıçları birbirleriyle vurdu. Sonra ben oradan ateş kıvılcımlarını çıktığı gördüm ve seslerini dahi duydum. Allah-u Teala bize yardımını indirdi ve Banu Hanifa yenilgiye uğradılar ve Müslüman öldürüldü. Diyor ki ben o gün kendi kılıcını çok kullandım. Sonunda o kılıç kan ile doldu. Hazreti Ömer diyor ki ben Hazreti Ammar'ı bir dağda gördüm. Sesleniyordu. Ey Müslümanların taifesi. Siz cennetten mi kaçıyorsunuz? Ben Ammar bin Yasir'im. Bana gelin. Ravi diyor ki ben görüyordum. Onların kulağı kesilmişti. Ebu Feysama Necari diyor ki Müslümanlar Yemama Savaşı'nda dağıldılar. Ben bir tarafa çekildim ve gözlerimin önünde bu manzara var. Ben o gün Hazreti Ebu Ducana'yı görüyordum. Onun adı Simak bin Kharşa'ydı. Ebu Ducana'nın kunyesiyle tanınıyordu. Meşhur sahabidir o. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere iştirak etti. Ve Uhud gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kılıç eline alarak dedi ki bunun hakkını kim ödeyecek? Ebu Ducana dedi ki ben ödeyeceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kılıcı kendisine verdi. Bu bazı rivayetlerde vardır ki sordu. Bunun hakkı nedir? Dedi ki şu ki Müslümanları öldürmeyesin, kafirden kaçmayasın. Hazreti Ebu Cüdana kırmızı bir bez kullandı ve saflara girdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunun yürüyüşü Allah sevmiyor fakat bu seferde bir zararı yoktur. Çok cesurane bir şekilde savaştı ve birçok kafiri öldürdü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i korudu ve çok yaralandı fakat savaştan ayrılmadı. Her neyse. Yemama'nın bu olaylarında olay vardır. Bunda Ebu Ducana ya Banu Hanife'nin bir taifesi saldırdı. Bu daha önce olay beyan ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanının Yemama ne oldu? Onun hakkında yazılıdır. Bir taife saldırdı. Kendisi kılıç kullanıyordu. Sağında, önünde, sağında, solunda kılıç kullanıyordu. Adamın birisini saldırdı ve onu yere düşürdü. Bir şey konuşmuyordu. Sonunda o taife kendisine ulaştı ve geri döndü. Ve Müslümanlar yanaştılar. Banu Hanife yenilgiye uğrayarak bahçeye gittiler. Müslümanlar onların arkasından koştular. Onları sığınmaya mecbur ettiler bahçede. Onlar bahçenin kapısını kilitlediler. Hazreti Ebu Ducana dedi ki beni bir mızrağa koyup atın ki ben içeri girerek kapıyı açayım. Müslümanlar aynısını yaptılar. Ve kendisi bahçeye girdi. Diyordu ki kaçmak sizi koruyamaz bizden. Onlarla çok savaştı. Sonunda kapı açıldı. Ravi diyor ki biz kendisine gittik. Bahçede ki şehit olduydu o zaman. Başka bir rivayete göre Bara bin Malik atıldıydı.
Fakat daha önceki rivayet daha doğru gibi görünüyor. Bara bin Malik ile ilgili. Onun detayıyla da vardır. Geri kalanı inşallah gelecekte beyan edeceğim. Şu anda ben Pakistan'ın için dua için söylemek istiyorum. Ahmediler için çok dua edin. Durum tabii ki bozuk vardır. Pakistan'ın durumu Ahmedilere doğru dahi öyle bir durumda onlar dikkat ediyorlar. Muhalefet çoğalıyor. Eski mezarlar bile kazılıyor. Ondan dahi vazgeçmediler. Çok pis insanlardır bunlar. Allah-u Teala onları cezalandırsın. Aynı şekilde El Cezayir'in Ahmedileri için dua için onlar zorlukla baş başadırlar. Afganistan'ın Ahmedileri için dua edin. Allah-u Teala hepsini lütfeylesin. Şu anda ben bazı merhumlardan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra onun cenaze namazını dahi namazdan sonra kıldıracağım. Birinci zikir Mukarrem Nasim Mehdi Bey, Muballik Silsile Cemaat-i Muballik, Maulana Ahmed Khan Nasim'in oğluydu. Geçen günlerde 69 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. 2 defa evlendi. İlk karısı vefat etti. Ve ikincisi şimdi ikinci karısı ve her iki kızdan 2 oğul ve birer kız vardır. 1976 senesinde Cami Ahmediye'den mezun oldu Rabbatan. Sonra İslah Arşad Mukami'de görev yaptı. Sonra 83 senesinde muballik olarak İsviçre'ye gönderildi. Orada hizmet etmek nasip oldu kendisine. 84 senesinde Naib Vakil-i Tabşir olarak görevlendirildi. Birkaç ay Vakil-i Tabşir olarak dahi görev yaptı. 1984 senesinde Aralık ayında Londra'ya geldi. Orada özel kalem müdürü, privat sekreter olarak dahi hizmet etmek nasip oldu kendisine. Sonra 85 senesinde birkaç ay sonra Londra'dan Kanada'ya gitti. 85'ten 2008 senesine kadar muballik ve daha sonra muballik incharge Kanada olarak görevde bulundu. Amir dahi oldu bu arada Kanada'nın. 2009'dan 2006'ya kadar Amerika'nın muballik incharge olarak görev yaptı. Sonra hastalandı. İsviçre'ye görevlendirildi. Fakat yazdı ki doktor bana sağlık için demiştir. Ben daha ağır bir iş yapamam. Biraz izin aldı uzun müddet için. Ben ona yazdıydım. Eğer öyle bir durum ise doktor diyor ki o zaman sağlığına bak. İyileşince söyle tekrar sizden hizmet alacağız. O hastalığı daha da çoğaldı. Söylediğim gibi 1985 senesinde Kanada'ya gittiydi. 86 senesinde Beytül İslam misyon için 24 hektar toprak satın alındı. Birçok Ahmediler Kanada'ya geldiler ve yerleştiler onun zamanında. Çok yardım etti onlara. İnsanlar kendisine çok teşekkür borçludurlar. Çanda ve kompütere koydu. Tecnid. Toronto ve Calgary'de 2 büyük cami yapıldı. Ve diğer cemaatlerde dahi merkezler kuruldu. Zannederim Vancouver'ın camisi bile yapıldıydı onun zamanında. Her neyse. Bu 2 cami vardır tabii ki.
2003 senesinde onun zamanında Allah Teala'nın lütfuyla Cami Ahmediye Kanada kuruldu. MTA Güney Amerika istasyonunun kurulmasında dahi çok büyük iş yaptı. Allah Teala onun bütün işlerini kabul buyursun. Onun karısı Amtar Nasir Hanım yazıyor. Nasim Mehdi Bey 26 senesinde ben onu gördüm. Ben onu en iyi dost gördüm. Çok seven, saygı gösteren bir kocaydı. Şefik bab idi, şefkat gösteren kardeş idi, insanın hilafete tabi idi. Allah Teala tam tevekkül eyleyen birisiydi. İyi bir insandı. Sonra yazıyor karısı. Beyan etti. Birçok insanlara hizmet etti ve sevgi göstermek, cemaat aleyhinde bir şey dinlemiyordu ve hiç kimse onun önünde cemaat aleyhinde konuşamazdı zaten. Çok misafirperverliği vardı. Salavat okumaya çok dikkat ederdi. Diyordu ki ben umre için biz gittik. Ben sordum ki ne dua ettin? Dedi ki ben yalnız salavat okudum orada. Onun kızı Sadiye Mehdi diyor ki benim babam çok dua eden birisiydi. Ben her zaman dua için söylediysem bana diyordu ki salavat çok oku. Her ne zaman dua için ona söylediysem daima salavat okumama dikkatimi çekti. Bir gün ona sordum ki her şey için salavat oku diyorsunuz. Dedi ki salavat oku ve anlatıyordu ki en büyük dua salavattır. Eğer bu kabul edilirse bütün dualar kabul olacak. Sonra İsmet Şerif Bey var MTA'de. Mehdi Bey diyor ki benim bacana ümidi 22 sene yakından gördüm. Şefik, sevgi gösteren, halifeye çok saygı, sevgi gösteren bir zat idi. Onun kız kardeşi diyor ki İsviçre'de mürebbi iken İsviçreli bir kız Ahmedi oldu. Jalsa salonu için Rabbah'a geldi. Ve Rabbah bizim eve geldik. Ben Nasim Mehdi'nin annesiyle görüşmek istiyorum. Ben istiyorum ki öyle bir anneyi göreyim ki onun oğlu o kadar bir dil öğrenmiştir ve hiç çekinmeden tebliğ işleriyle meşguldür ve her konuda konuşabiliyor. Onun gelini diyor ki daima salavatın önemiyle duanın kabulü konusunda anlatıyordu. Bir defa dedi ki ben havaalanında durdum sırada. Dedi ki baktı ki pasaport bitmiştir. Hemen salavat okumaya başladım diyor. Aynı şekilde kaldı orada sırada. Pasaporta bakmadı ve aynı şekilde geçirdi. Damadı yazıyor. Ben evlenilden beri çok sevgi gösteriyordu bana. Kendi eliyle çay yapardı. Sabah namazından sonra otururdu ve Kur'an-ı Pak'ın bir ayeti yahut bir olayı anlatırdı ve böyle detaylı bir şekilde, latif bir şekilde bize terbiye verirdi. Onun kızı Neval Mehdi diyor ki ben daima gördüm. Kur'an-ı Kerim'e dikkat çok ediyordu. Kur'an'a aşık idi. Ve bize diyordu ki dikkatli bir şekilde okuyun. Onun anlamlarını anlamaya çalışın. O zaman Allah-u Teala'nın kudretinin manzaralarını görürsünüz. Ve mutlu olursunuz. Kur'an-ı Kerim'in lezzet alırsınız. Kur'an-ı Kerim okumanın. Diyor ki teheccüdü kaçırmazdı hiçbir zaman. Kıyam ve secdesi uzun olurdu.
çok ağlardı namazlarda. Ramazanul Mübarek'te Kur'an-ı Kerim'in dersini ile veriyordu. Çok çaba sarf ederek ders ediyordu. Birçok insan yazdı. Kur'an-ı Kerim'in zorluk kelimelerinin anlamlarını beyan ediyordu. Ve onunla benzer kelimelerden bahsediyordu. İnsanlar onu kolay bir şekilde anlardılardı. Lal Khan Bey, Kanada'nın amir cemaati diyor ki amir ve missionary in charge ile birlikte 1987'den uzun zaman ben onunla birlikte çalıştım. Allah-u Teala ona birçok vasıf verdiydi. Cemaatin hizmetinde ve onun özelliklerini cemaat için kullandı daima. Dost yapmak ve dostluğu cemaat için kullanma yeteneğini verdiydi Allah-u Teala ona. Kanada'nın birçok büyükleriyle kendi kişisel alaka kurdu ve cemaat ile tanıttı. Maşallah bu yetenek çoktu kendisinde. Ve kiminle alaka kurduysa iyi derin bir alakası vardı. Diğerler bile o alakayı baktılar. Vefat üzerinde dahi çok başsağlığı dilediler. Yabancılar bile. Pakistan Seyyid Lal Khan diyor ki Pakistan'dan gelen ailelere yol göstermek onun sorumluluğu kendisine verdiydi. Amilanın üyeleriyle dostlar gibi olurdu alakası. Ben onun amirliğinde aşağı yukarı 20 sene hizmet ettim. Bu arada bana hissettirmedi ki amir oluşundan sonra ben ona tabiyim. Benimle bir dost gibi davranırdı daima. Doktor Aslam Bey diyor ki Nasim Mehdi Order of Ontario verildi. Bir vatandaşa verilen en büyük onur idi bu. Award hiçbir şeyde en büyük hizmet yapmak gereklidir bunun için. Bu onur için. Amerika görevlendirildiği zaman bir defa Celsa Salana'da ben kendisiyle görüştüm. O zaman bana nasihat etti. Sen bir merkezdesin. İnsanlara ne kadar hizmet edebilirsen et. Ne kadar cemaat üyesi sana gelirse ona hizmet et. Ve hiç onu aldatma, onu bağırma. Hizmet et ona. Dedi ki bazı kimseler doğru bir şekilde konuşmazlar. Gizli bir şekilde onlara hizmet etmek lazım. Diyor ki ben onu daima yardım ettiğini gördüm muhtaçlara. Öyle gizli tutuyordu ki muhtaç hiçbir şekilde utanmasın. Murabbi Silsile Şekur ve diyor ki bir nasihat benim zihnime girdi onun sözlerinden. Caminin ilk günlerinde belki derece saniyedeydim ben. Bir defa ikindi namazında ben camiye geldim terlikle. Bana dedi ki vakfinler bütün durum için hazır çıkmalıdırlar. Eğer bir emir gelirse hemen oradan onu yapmak için hazır olun. Demeyesin ki ben eve gideyim hazır olayım ondan sonra geleyim. Bedensel olarak ve zihinsel olarak daima hazır olmalı. Onun şekilde Firaset Umar Amerika'nın murabbisi diyor ki ben camiye mülakat yaptım, interview. Mehdi Bey bir soru sordu. Eğer muballik olarak Afrika gönderilirsen orada muhalefet olursa yerel insanlar tarafından kiminle irtibat kuracaksın? Annemle mi yahut halifeyle mi? Ben düşündükten sonraki halifeyle irtibat kuracağım. Mehdi Bey dedi ki onun için ben diyorum ki sen camiye al ve doğru cevap da budur. Colonel Dildar Bey Mr. Altın sekreteridir.
diyor ki Nasim Mehdi halifelerin itaati çoktu kendisinde. Onun işlerinde Peace Village'in kurulması bile var. Öyle orta çıktı ki Kanada'nın celsası Beytül İslami ile oluyordu. O zaman yandaki toprağın sahibesi celsa zamanında her sene şikayet ediyordu. Bunun celsanın gürültüsünden ben çekiliyorum ve onun yemek kokusu benim için tahammül edilmez. Her neyse belli bir müddet sonra hükümet onu değiştirdi. Ev yapılabilir. Sonra Mesih Mehdi dedi ki bu bir ayda şimdi birçok insan olacak, bizim için zor olacak. Birçok insan gelecek. Bunun üzerine bayram zamanında insanlara bir plan ileri sürdü. Burada niye Ahmediler ev kursunlar? Ahmediler bu yeri satın alsınlar. Kardeşler lebek dediler. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla Peace Village orada kuruldu. Zişan Goraya murabbidir. Diyor ki birçok genç ondan terbiyet aldı. Bugün o terbiye neticesinde dünyanın değişik ülkelerinde murabbi olarak cemaate hizmet ediyoruz biz. Kendi terbiyesinden dolayı biz hilafeti sevmeye öğrendik ve itaat ruhunu kendi aramızda çoğaldığını gördük. Aynı şekilde Asif Bey Sumure Karca Kanada'dır. Diyor ki ben 13 yaşında geldiydim. O zaman misyonun etrafında birkaç insan vardı Ahmedi. O zaman cemaat bilgim çok az idi. Mehdi Bey bana oğul gibi benimle davrandı. Benim hocam oldu. Basketbol oynuyordu ve bize bilgi veriyordu. Ben değişik politikacılarla görev veriyordu bana. Onlara irtibat kurmak için. Ve bugün böyle çok iş yapıyor Allah-u Teala'nın lütfuyla. Diyor ki ben bu terbiye ondan aldım. Mirza Mağfur Ahmet Amir Cemaat Amerika diyor ki 2016'sında misyoner inçar ve naib amir Amerika olarak görevde bulundu. Amerika'da çok büyük iş yaptı. Turlar yaptı. Değişik yerlere gitti. Tebliğ işini etkileyici bir şekilde başlattı. Burada merhum medya ve değişik vasıtayla İslam Ahmedi mesajını yaymaya nasip oldu kendisine Amerika'da. Sonra Meksiko'da cemaatin kurulması konusunda merkezin direktifi ile orada merkez kurmak nasip oldu kendisine. Tebliğ Sekreteri Vasim Seyyid Bey diyor ki her bir insanı seviyordu. İslam hizmetinde her birisini kullanmayı biliyordu. Amerika'ya geldikten sonra merhum her sene olan toplantıları 11 Eylül ile alakalı olarak her sene olan törenleri İslamiyet'in talimatını yaymak için kullandı. Etkileyici bir şekilde. Ve Muslim for Life, Muslim Messenger of Peace, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı hakkında orada iş yapmaya başladı. Amerika'nın 56 üniversitede bu konuda konuşmalar yapıldı. Life of Muhammad kitap onun konuşmasında insanlara verildi hediye olarak. Muslim for Loyalty değişik üniversitelerde konuşmalar yaptı. Değişik hükümetlerle toplantılar yaptı ve İslamiyet'in talimatını belli etti. Üçüncü halife Celsa Salana zamanında bir defa bir konuşmasında İsviçre'nin konuşmasında cemaatin konusunda Mehdi Bey'den bahsetti ve dedi ki İsviçre'de orada kalıyor insanlar. Dağlarda 3 kabile var.
Her üçün dili bile değişiktir. 28 bindirler onlar. कि स्विट्जरलैंड की पहाड़ियों पर रहते हैं लोग जो Belki ondan daha azdır. 3 कबीले हैं ये तीनों की ज़ुबान भी मुख्तलिफ है 28,000 की तादाद में है Tesadüfen एक दो 28 bin से भी कम है तादाद उनकी broşür yayınladı ve Nesim Mehdi Bey Allah-u Teala ona mükafat versin. Benimle fikir aldıktan sonra 8 bin her eve gönderdi. O bölgede और नसीम मेहदी her evine gönderdi. Orada gürültü koptu. İki gazete çok yadırgadılar. Tenkit ettiler. Ben dedim ki onun için iyi dua yapılmıştır. Birkaç 100 bin broşür dağıtıldı. Kısa bir rapor idi. Üçüncü halife orada celsada sundu. Allah-u Teala mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin, sevgilinin ayaklarında yer versin, çocuklarının karısına dahi hafıza versin, sabır versin ve onun iyiliklerini devam etmeyi nasip eylesin onlara. O nasıl vefa ile hayat geçirdiyse, onun evladı bile aynı şekilde vefa ile hayat geçiren olsun. Ondan sonraki zikir Muhammed Şahrım Rabbah, bu çocuk 16 yaşında öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hilafeti seviyen, güler yüzlü, herkes tarafından sevilen bir çocuktu. Mal özverilerde bulunurdu. Cemaatin ve cemaat işlerine katılırdı. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Bu yaşta vasiyet ettiydi. Annesi babası dışında 2 kız kardeş vardır. Allah-u Teala hepsine sabır ve hafıza versin. अल्लाह ताला के फजल से मूसी था इस उम्र में इसने वसीयत कर ली थी उस्मान Üçüncü zikir के अलावा 2 बहन Sulima Kamar'ın zikri var. को सब्र और हौसला अता फरमाए Reşid Ahmet merhumun karısı. 16 Mayıs जिक्र है मुकरमा günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musiye idi. Onun ailesine Ahmedi, babası Çavdri Muhammed Siddiq'in dedesi Hazret Maulvi Vasiruddin Mukeriya vasıtasıyla onlar Ahmedi oldular. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi ve Kangra'da hocaydı, lise hocası. Babası Maulvi Fazıl idi ve büyük bir zat idi cemaatin. Uzun zaman murabbi olarak görev yaptı. Sadr Mummi dahi uzun zaman görev yaptı. Rabba tha. लंबा अरसा इनको इंचार्ज खिलाफत लाइब्रेरी के तौर पर Slima Kamar'ın babasına ikinci halife radıyallahu anh'ın direktifi altında Rabba'nın kurulması için çadır kurmak ve ilk gece orada geçirmek nasip oldu kendisine. सलीमा कमर साहिबा के वालिद को खलीफत मजीद सानी Merhume ilk tahsilini Rabba'ta gördü ve Talimul İslam fakültesinden emme Arabi yaptı. Uzun zaman değişik bölgelerde görev yaptı. Lajna-i Maula makami de 1972'den 82'ye kadar genel sekreter olarak görev yaptı. 82'den 87'ye kadar Amtalahi kütüphanesinde çalıştı. 87'den 18'e kadar müdire, Misbah'ın müdiresi olarak görev yaptı. Ve bu arada Misbah'ı çok gazetesini, dergisini çok durum iyi olmasına rağmen onu çıkardı. İyi bir bayan, ibadet eden, dua eden, sade bir insan idi. Namaz teheccüdüne kaçılmadı. Nafili namazı mutlaka eda ederdi. Hilafet-i Ahmedi'yi çok ihlas, vefa alakası vardı. Hayatın her konuşmasında dua belliydi. Bir melek sıfatlı bir bayan idi. Herkesi sevgi gösteren birisiydi. Hiç kimseyle öfkelenmezdi. Allah-u Teala merhumaya mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin. Ve onun evladını dahi onun iyiliklerini de cari tutmayı nasip etsin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر